Prezidente Bankada CNRT, Deputadu Duarte Nunes, hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira iha Parlamentu Nasionál, kinta-feira semana ne'e. Duarte Nunes dehan, iha posibilidade sei hamosu kandidatu rua ba komisáriu foun KAK, tanba meza bankada CNRT ho Fretilin halo ona konkordánsia bazeia ba enkontru iha semana kotuk. Meza la'ós bankada tomak lae, meza. Meza bankada. Bankada rua. Karik sujere sé maka atu bele troka kandidatu ida? Ne'e mak ha'u esplika ona ne'e. Foin maka hanoin atu fihir naran. Komesa ona sira, tanba ami bele hanoin, sira mak hanoin uluk fihir naran sé mak sai, para depois prósimu enkontru karik naran ruma mosu ita bele halo diskusaun i karik iha konkordánsia, depois konsulta ho bankada, tanba bankada ema na'in-rua ba, tenke mai konsulta fali bankada. Tenke hanoin katak ne'e, tanba ida-idak lori ne'e votu. Hanesan prezidente ou vise ba, votu mak rua ne'e, ne'e signifika tenke mai konsulta fila fali. Para depois, entaun, kuandu iha ona entendimentu, mak foin lori naran ne'e ba governu, i karik governu konkorda, mak foin propoin mai. Ida-ne'e mak nia prosesu be ami konkorda malu atu la'o tuir ne'e. Bankada Fretilin konkorda atu bele troka ema? Bankada rua ne'e. Sira mak sei fihir. Aleinde ne'e, Prezidente Bankada Fretilin, David Dias Ximenes afirma, tuir lei kandidatu ba komisáriu foun KAK nian, lista ne'e tenke mai husi governu. Maibé bankada opozisaun ladún konkorda ho figura José Ximenes, kandidatu ne'ebé governu aprezenta ne'e. Kandidatu señór José ne'e kandidatu governu nian. I konforme lei númeru 11 maka ne'e, kandidatu ba KAK ne'e tenke governu maka aprezenta. Ne'e duni, agora, maluk opozisaun katak ladún konkorda, porque parese-me ke iha buat ruma ne'ebé sira la konkorda. Ami tuur hamutuk no sira nafatin de'it iha ida-ne'e, entaun adia fali. Iha semana oin mak ami tuur hamutuk fali. Ami buka dalan to'ok, mas kandidatu ne'e tenke mai husi governu. Situasaun mak ida-ne'e. Entretantu, bankada Fretilin kontinua defende sira-nia teze ka plataforma, maibé defende ba lei, tanba kandidatu refere ema husi governu nian. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.